87.6 Geto FM. Nti ukuuria Francis Kagwima, ni mbi egugweketha? Nimeshika usukani, Tharaka Nithi. Wajukia uri tau? The acting governor. Of course, until the case is concluded, the governor atiruta wira cia governor kairi. Igwe utagwatire, tiga magistrate akwire inake amurigiritie gwita. The offices, only to visit the offices in the company of an officer from the EACC. Bas. Does it satisfy you? Ii, ngachwa wakiri uria ukereithia Kagwima imbiji ngugi ciaku inyingi. So we will not assume that I will be available all the time, eh? Ii, wakiri Mwenda Murango riu kere Kagwima utiugite uu akuthugania. Shariti yenu kana condition yenu itakuwa Muthomi Njuki akuuma gitini kia ngavana. Mwireire akwira Njuki atia? Atikathi obici bwa ngavana Kathwana, arutire wira ati obici bungi county, kinya ome ya county. Ii. So, Muthomi Njuki ucio nawe ngavana wa Tharaka Nithi. Akagwima nawe. Aendere kuruta wira cia deputy governor, anenkere Muthomi Njuki nafasi kuruta cia governor. Kagwe muntu witite o kwigua warega kwimenyera ukathithia makosa. Wigui makosa, makomire na mbere. So, wacha nipatie mali, wacha that is not mine. Aya, MP Johana Ng'eno ni mbiona gwe gugweketha. Ni kama Uhuru Kenyatta anaona ni ngumu kufanya kazi na deputy president. Ni atia nandi wenda kwira rais ta munene wenu? Uhuru Kenyatta, fanya kazi na DP, kama hutaki, vunja serikali, kwenda nyumbani. Ekethirwa i Ruto kaana amutige thirikarine. Deputy president hawezi toka kwa hii serikali. Umenye ntuku imwe no wigua akuuma. Siku ile deputy president atatoka kwa hii serikali, siku hiyo serikali itakuwa imekwisha. Ithiritue mbio. Tutakanyaga hii serikali turarue mpaka chini. Ukiririe uu rais, twigue uria nawe Oscar Sudi akwenda gukwira. Mimi nataka nikuambie direct, Uhuru Kenyatta. Ujue ile uchungu tuko naye na wewe kwa sababu ya vile unatesa William Ruto. Ukamwira atia riu na umwire ukimenyaga kinya we ni mwana o mama ngina? Wewe wachana na William Ruto. Hii Kenya si ya mama ngina huyo. Na ukamwira atia ungi? Kama unafikiria baba yako ama mama yako ako na matiti kushinda ya matiti ya mama yangu. Ekuru ba Miru juu muthumba jwa mbui jwai. Rika tuthuri kabisa, nontu bwa wikua mama ngina akirumwa na akarumanirwa inya mono kiu. Sudi na Ng'eno bakethirwa ni Amiru buthithia atia? Tungeita wazee wa Njuri Ncheke. Waseme walikuwa wanaongea juu ya nini? Ni atia ndona bwa matiti ibu bwa buthuria nkuruki? Hapa kila mama ako na matiti mawili. Ng'eno alinyonya. Riria ari mwana ingwitikia, indi borieni babucokerie bongwa. Sudi ulinyonya? Mama ngina e. Aewe gitio. Aya, ekuru kuuma bwa Gikubui buriuga atia? Sudi amekosea wamama heshima. Ni aibu sana mtu mkubwa kusimama kusema mambo ya matiti. Na ti ja ng'ombe akwaririe ija mama ngina. Ukitusi huyo mama, huyo mama ni mama wa ndigwa, mjane. Nandi burira Sudi atia? Tena ti mubira. Wakucheza naye. Mishi Mboko bwi ekuru a bunge ni atia bukwira Sudi? Oscar Sudi, wewe huwezi kumtukana mama wa mwenzio, unasema ati mama ngina matiti. Shame on you. Ingwitikia Uhuru arari na bata nawe ti mama ngina. Kwa nini mzungumzie viungo vyetu vya mwili? Mbona hamkuzungumzia kiungo cha mwanamume cha mwili? Sudi athithia atia mbere ya bujagerera arume bonthe uu bukwenda? Sudi, go and apologize to our president, ya mama ngina, mama wetu. Sudi apologize anga utaikia arume bonthe mpanga. Siezi apologize. Niuntu bwai? Kwa sababu sijasikia mwenye ananiambia makosa yenye nilisema ni ipi. Akugweta pati imwe cia ng'ina wa rais. Kama ile pati ya matusi ni ile nilisema matiti, iko kwa Biblia. Jau jari Bibiriene ti ja mama ngina. Exactly. Bas, nandi apologize mantu jathire. Siezi apologize kwa kitu yoyote. Iga ekuru bakwire urirega gwa apologize bakaigua atia? Ekuru ba Meru bonthe kaba ni bakunoga, bagaikua gutonga muntu. Sudi umenye gutonga kuu bakuugira ikwa mbodi. Apologize tu. Siku ile mtu ataniambia makosa iko wapi, hiyo siku nitakubali na nitarudi nyuma kusema nita apologize. Aya, tiga ekuru ba Giku nabo bakwire uria bagakuthithia. Sudi akikataa kuomba msamaha. Ungi nkurukie uu, ugeni uria bukamuthithia niuntu kurega na regere. Tutaenda huko tukiwa tunatoa matiti aende akanyonye. Tujuju ta babu bugeeta bwikitie ii. Tukumutwarira ici nyondo, ona akorwo igwite ta ngengere, agacionge. Uhuru na Sudi baigua antu bariuga atia? Vile watu wanaongea ni kama waliwacha mama zao nyumbani, wanatetea mama mwingine. Please. Uhuru Sudi atikwire kiria agwitagia. Mimi ninakasirikanga na wewe kwa sababu ulikuwa rafiki yangu. Uga buria bunthe buri nkorone unogoke. Unakuwa tu na kazi yako ni kiburi tu na kusema tu. Uhuru, tigana na wombire mbire atia baria bagukurumaniria na nyakwe. Aya, gatwigue riu uria ekuru sapota baku bakuuga. Bwana Sudi, tumetumwa na mtu ako nyuma yako na tunamjua. Bukera atia nandi uu bukuuga niwe ugutuma Sudi? Tunamwambia tumemgundua na tumemjua. Na hakuna kura tutampea. Sisi tunajua kura ni siri. Kanini kega niki bukworota Ruto kaara niuntu imbiji niwe bukuugira. Wandani wake ndio wamekuwa wakikosea rais na familia ya rais heshima. Ruto igwe withairwa batumite. Hakuna mmoja wa hawa viongozi ati mimi nimewatuma. Menya bonthe ni antu baku ba ndene buru. Kila mtu ako na kichwa. Na bamwe bagitumaira ta store ya irumi. Geto FM.